Mông anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ hmâo mơnit anai biă mă, mơi sem črang định vị dơ̆ng mơ̆n. Črang samơ̆ mông anai lah yua angin hơjan lim met wa. Jing mơi črang ñu mơdah đôč. Anŭn hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi hmâo hrơi bơngač dêh. Tăm đung đĭ tăm črang ƀuh, djăp hĭ, pơgiăng hĭ bruă, jing hrơi tăm brơi. Črang kơ ƀu djăp ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơi kiăng yơh tlĕ dơ̆ng, jing tlam anai lĕ jing hrơi tơjuh ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Mơi ƀuh, lơ 12, mơi ƀuh lŏm ta kơ ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta lĕ mơ̆n. Ngă dăng ta, pơñik dăng ta, pơmưč dăng ta, kơtang ƀu mă. Samơ̆ hăng Yuan kơ ñu ƀu khĭn ôh. Anŭn tơlơi anai hmâo mơ̆ kâo kiăng tơña ih biă adơi. Ñu thâo mơ̆ Yuan mă ñu lŏn ala ñu, Yuan ñu thâo mơ̆ Yuan mă krư̆ ayŏng adơi plơi pla kơ ñu. Yua hơget ñu dŏ ngă kơnuk Yuan mơ̆ anăm mơ̆, tui ih ƀuh ră anai tơdơi. Anŭn ih ruai ruai brơi ƀuôn sang pơthâo. Tơlơi anai anŭn, kâo ƀuh, yua Yuan anŭn či. Yuan kơ mơnơ̆ng čôn čao ƀơi Yuan kơ. Mơ̆ Yuan teo anŭn tăm. Ñu hơnao yơh. Kơ ta ƀuh lĕ Yuan ngă kơ, brơi Yuan brơi hră kơ ta anŭn. Biă kơ ayŏng adơi anŭn, ta biă anŭn mơ̆ ta. Ta ƀu djơ̆ thâo lĕ ta lĕ. Anŭn ñu kâo ƀuh ñu tơlơi soh mơ̆ hơdip, mơ̆ anai ƀuôn pơplai mơ̆ anai, mơ̆ng tơdang, anŭn ƀuh ñu ngă anŭn. Samơ̆ ƀing ih brơi kâo brơi hră tơ kâo anŭn kâo biă anŭn. Pơ ƀing ih ƀuh anŭn, ƀing ih ƀu biă anŭn, kăn mơ̆ lĕ lơi anŭn. Pơ ƀing anai anŭn, yua tơlơi ƀing ñu hơi anai, lah mă bruă. Arăng brơi hră anŭn, arăng brơi prăk kơ ñu anŭn, jing sĭ mơnuih ƀing anŭn. Anai ñu jing mơnuih jing. Ƀing ñu jing. Anŭn, ih ƀuh Yuđa lĕ. 30 prăk sĭ Yang Yêsu kơ anŭn. Ih ƀuh. Ƀing ñu anai tơdah ăt mơsĕ mơ̆n tơdah anai. Tơlơi arăng brơi 20 prăk, 30 prăk. Tơdah hrơi pơ̆t prăk mơ̆ arăng čang prăk, prăk arăng lu. Mă arăng lu, jăm nung ta arăng ƀuh pih. Jăm hơdră ñu ƀuh ñu ngă anai ñu rơngot. Tơdah hrơi ñu rơngot tơkuai ñu lu. Lŏn anăk Dega ta lu, tơdah anăk Dega arăng čang pơ̆t lŏn ala lŏn ngư dih. Pơ ñu hơi lŏn ñu nao tơdah, tơlơi bruă ñu ngă anŭn. Tơlơi ƀuh anai ƀing met wa ta anai. Ñu ƀu thâo hlŏng ôh, ñu lĕ. Yuan lĕ khŏng ƀô̆ anŭn. Yuan kơ lĕ anŭn. Ñu ƀu thâo ƀuh Yuan dŏ lŏn hma ta, lŏn sang ta. Ñu khŏng ƀô̆ ta mơ̆ ñu. Ƀu ñu hơi anŭn, mơ̆ Yuan lĕ khŏng ƀô̆, ƀing tuyên truyền, ƀing chống đối. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ hơi ƀu ñu. Yuan ƀu khĭn lĕ tơ̆ng Yuan. Yuan trŭn tơdang ta yơh. Tam năm pơl čŏk tam yơh. Tơdang ta. Yuan ƀu ƀuh. Pô anŭn hma ngă ƀu mơ̆, ih ƀuh dễ thương lĕ kơ anŭn. Kơ ta abih bang ta mơ̆ yơh. Wơ̆t ai thuăt Yuan anai abih bang mơ̆, abih mơ̆. Jăn yang tơ ta mơ̆. Anŭn yơh. Yua kơ pơpŏk wai đeo mơ̆ đah hai. Yua hmâo pơthai ñu jing. Lĕ ƀuh rup đôč. Anŭn lĕ. Yuan ñu anŭn. Yơh, ta lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn anŭn kâo lĕ. Ñu ƀu pơkơdơ̆ng ôh. Kâo lĕ ŏng pơdjai ơi kâo, ŏng pơdjai wa kâo, pơdjai met kâo. Rơma čô treng kơ ƀing đaŏ kâo. Ƀing mah anai dih. Anŭn kơ ñu lĕ. Ñu kăn mơ̆ kơdơ̆ng đơi. Ih ƀuh thương anai lĕ. Mơ̆ Yuan anai yơh, ñu lĕ. Mơ̆ ta ƀơ̆ng, mơ̆ tê đi. Mơ̆ sum ao čôt, mơ̆ sum nơm, mơ̆ ƀañ ƀơ̆ng. Ñu ƀu thâo ƀuh ôh, mơ̆ Yuan lĕ abih lŏn ala anŭn. Ñu abih ñu mơ̆ ñu sang ƀu mơ̆ ôh, pô anŭn. Lĕ pô anŭn. Đa mă ƀiă hră yơh, treng anai, treng dih, anŭn Dak Lak, Gia Lai, Kon Tum, djŏp anai anŭn anŭn. Arăng dăp tơm rơđôč. Arăng pơpreh ƀu čang pơdjai ñu anŭn. Arăng pơlui ñu lah. Arăng thâo yơh. Tơm arăng anai ngă. Hơdlăng lăm mơnuih ñu ngă anŭn mơ̆. Tơ čơ nô čơ pih, kơ tơƀuh lĕ nao ta ta či. Arăng lĕ brơi ñu nao Hà Nội, nao čŏk Hà Nội. Anŭn yơh. Arăng lĕ brơi ñu nao Đà Nẵng, nao Đà Nẵng. Arăng tŏng čem anŭn. Nao čem anŭn. Arăng lĕ brơi ŏng nao pơ tỉnh dih, nao hrăm dua hrơi, tlâo hrơi. Mơ̆ng anŭn nao anai ngă. Đaŏ pleh arăng čiet, pleh gơm pleh. Ŏng wĭt pơ sang dih anŭn, ŏng ngă yơh, tao yơh ŏng wĭt tơm dih ngă, ƀu mơ̆ng ƀuh yơh, ƀu mơta. Mơ̆ng ƀuh ƀu mơta anai ngă, tơm mreh klĕt yơh, mreh jom tơngan yơh. Mơ̆ng mreh anai ngă anai. Truh ƀai ruă anŭn, kâo ruă, ruă thum nao, nao, nao. Lĕ kham dong, Yuan klin dong mơ̆ kham lah. Nao truh Yuan klin dong ngă, bác sĩ Jrai ta ñu brơi. Bác sĩ Yuan mơ̆, ŏng bị ung thư lah, ih ƀuh yơh, brơi anŭn. Wĭt truh sang, brơi Jrai, brơi dih yơh, jang dua, dua rơjuh, dua rơjuh, ƀu čat ta. Nao đah Quy Nhơn, nao tơ, nao Quy Nhơn anai ngă. Đuaĭ kơ yơh. Mơ̆ plĕ đuaĭ kơ anai ngă lĕ. Rai yơh, yang tơ ƀôn sang. Kơdơ̆ng nao, rai yơh. Pô ƀing jơh ta anai. Ñu thâo, gơ̆ tam ñu pơ lŏn ala ta sĭt, ta čeng, ta Yuan, gơ̆ thâo mơ̆, Yuan huĭ mơ̆. Anŭn yơh. Anai Yuan pơčôt, pơthơ lăng ñu yơh. Anai Yang Yêsu lĕ. Arăng tơ arăng păng tơ kơ anai, Yang Yêsu pơsĭt. Ih ƀuh, mơtao ƀing ngă anŭn lĕ ƀuh lah. Anŭn yơh. Thâo dong lah. Pô anŭn sĭt Yang Yêsu anai ngă, mă tơlơi ñu rŏt ñu. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Anai mơsĕ mơ̆ yang lĕ ƀôn sang, ih ngă khĭng khĭng kơ yang dơi, ih khĭng khĭng kơ met wa. Yang khĭng kơ ta met wa khŏm dŏ tơnăn. Tơdah yơh anŭn kâo lĕ kơ mă thâp ƀôn hrŏk anŭn wĕ. Ngă mơtam phat đŏng lĕ mơ̆ kơ ih, rĭm thun, rĭm blan mơtam yơh. Ñu anai yơh. Yuan ƀôn anŭn ñu brand, brand mơtam lĕ theo Peru, theo Mi, theo Pháp, mơtam yơh lĕ. Theo Đêga mơtam yơh. Yuan mơ̆ pô yơh boh ga Yuan, Yuan dŏ hmư̆ dŏ kuar tơngan anai đôč Yuan dŏ mơtlâo dih. Ñu ngă sâu ñu đĭ mơtam pô anŭn anai anŭn mơ̆ kơ ta kret yơh tai. Ta ƀing kơ ñu rŭ mơdơ̆ng ƀing mơ̆ kơ wa rô mă kuer mơ̆ kơ lăk mă kuer kơ ta dŏ. Mơ̆ kơ leh ta wa mă kuer leh mơ̆ kơ plăm dŭm ta yơh, khăt dŏ rŭ mơdơ̆ng ai rĭm hrơi yơh. Rĭm blan yơh. Djŏp pô đa kơ djai hĭ đa, ayŏng adơi kơ plơi dih. Leh anŭn anai ngă leh. Wa đa ƀing dŏ tui ñu anŭn ƀing mĕt gông mă hrăp hĕp anŭn. Yơh Yuan čih jrao đa mơ̆ tlâo hĭ đa. Đa wĭt pơ anai tui anŭn Yuan čih mă anai dih anŭn. Tơtŭp djai ƀing anai ƀing ñu hơi. Djai ƀing anai. Djai ƀing yơh, tơƀuh tơ̆ng ta. Pơ ta anai ngă leh. Dŏ ta đa yơh. Dua tlâo tơ̆ng leh Yuan leh, anai Yuan. Kâo mơ̆ brơi ƀing ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kâo lĕ ka truh kơ mă thâo pơ bren lah hŏ. Wa truh ñu, djai wơ̆t ñu yơh. Djai wơ̆t ñu yơh. Wa eo ƀôn sang, anai ƀôn sang mơ̆ nao čoh ƀang. Eo dih mŭk yơh, kuai ƀang. Tơlơi mơ̆ anai. Anai tơl ƀu mơ̆ mơnuih nao. Kơ ƀu Yuan nao. Ƀu ƀôn sang ta anai ngă. Djai brŭ ƀôn sang ta nao. Anŭn yơh. Djai brŭ ƀôn sang ta nao ngui. Tơl rin ƀôn lơmon lơpa. Năm sang ƀe, năm tŏ ƀôi, năm čuh lôm. Sang anŏ ih. Anŭn yơh. Anŭn kâo ƀuh, đưm đă ră hlâo. Anŭn yơh. Tơ mơ̆ rai Yuan, Yuan čŏn čan kơ thâo ƀuh, tơ anŭn čan tơ̆ng ta yơh, čăm ƀing tơ̆ng ta yơh, tơ̆ng ai tơ̆ng ta yơh. Yuan brơi ană, brơi ană ră ană nao yơh, nao yơh. Ih ƀuh ƀing pô wai rơ̆ng gah tơm gah mơi dih. Tring bleh ră ană, pô bleh ră ană anai gah win čơpơh ih. Čơpơh lah. Ngă sang anŏ, jing, mă yơh kơ jing ih. Rơmah ƀlŏr jing. Lah. Wa anŭn, ƀă ƀôn sang dih anai ngă tơ̆ng. Tơm Yuan yơh. Nao pơ ƀơ̆t lê, ƀơ̆t lô, ƀơ̆t hmam dih, ƀơ̆t sang ngă hmam dih, ƀu Yuan dơgăp tơm rơbep dih. Pô anŭn mơ̆ wĭt sang ri, anai gah tring, ƀơ̆t tring kơ blĕ pơ kơ anŭn wĕ. Jĕ tơm dar kơ mơ̆ lah. Ngă čôt Yuan čôt brơi sum ao mơtah mơtam sum ao, ƀu Yuan kơ sum ao đa ƀu wĕ rơ̆ng đa ngă anŏ, công an đa ƀu đaŏ anai. Anŭn čơkĕt anai. Yuan kơ ƀuh kơ tơlơi anŭn rai leh lah, cộng sản arăng lui leh lah. Yuan pơtơƀăk brơi mi ngă mă tơlơi hŏng ai Yuan kơ pơgrat mreh tơlơi anŭn prong yơh. Nŏng pĕ ki ƀu gung tam pĕ ngă ang wĭt čăm, čăm ană. Ngă ang kơ ƀôn sang. Djai pĕ. Kơ ƀôn sang. Čăm tơ yơh ta ană arăng thâo abih yơh. Arăng ƀuh abih leh. Quốc tế thâo abih yơh. Tơlơi arăng čăm ji ƀing anŭn, mơ̆ng anŭn ƀing anŭn mơi nua. Anŭn yơh. Arăng rŭ nua. Arăng pia ngăn. Ñu hơi rŭ, arăng rŭ nua mơ̆n. Ƀing ñu hơi ngă tai anŭn. Yơh leh. Kơ ñu hơi ji dah arăng leh rŭ nua. Ñu đuaĭ anai ƀing ƀă, ƀă čang kơ ñu hă. Arăng ƀă kơ phê ñu, si phê ñu. Anŭn yơh. Tua ñu ƀă, ñu ƀă anai arăng ƀă phê, ƀă si phê ñu. Ƀă čih jrao tơ anŭn đôč. Čih jrao jai dah, arăng tlŏm mă čong akan ƀơ̆ng ơi. Akan ƀơ̆ng. Mơ̆ yă trê ơ, čih mơ̆ yă trê ơ. Yơh leh. Arăng anŭn kâo thơ ƀôn sang brơi ih đôč weh weh. Brơi lăng ƀôn sang ih weh. Khăp plơi pla ih weh. Ĕp ayŏng adơi ih weh. Rin lơmon pă kơ ñu thâo ayŏng kang tai. Rin tơnap tap. Ĕp ƀôn sang ta. Rin čôt čao. Anăm tŭ bruă Yuan kơ kơ. Yơh, yơh. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi tơdang ta arăng abih mơ̆ đăm dŏ lŏn ala tơ anŭn. Ta ƀă rai. Lŏn ala prong mă. Lŏn ala tơ anŭn dŏng. Kơ mơtao ih, ih čang pơ̆ng ngă sang đưm đo ƀing bih bê, ih čreh mă, kông mă, ring čut, jrao kơ, čoh mă, hăng kram kơ, đôč ih. Kơ ih nao tŭng, nao pliêng, nao triêng, tăm ƀăn thŏng, thŏng ih hŏ. Djŏp anih nong, ta nao rai, nao siu, djŏp ih hŏ ih. Kơ nao đưm lŏ kơ prong lĕ yang mơ̆ ta đe. Anŭn yơh. Kơ prong krin krin. Tơ rai anai anai Yuan anai, dai kơ lŏk tưm tưm, dai kơ tih sơbai, tih nong mơ̆ ih. Lah. Tih nong sơkeo, ta lĕ eo tih, arăng eo tih sơkeo, Yuan eo sơbai. Sơbai. Tơi đĭ anăp tơnai, anăp tơnung. Djai lŏ abih rŭ ih, dŏ mơ̆ng hnoh, rŭ mơ̆ng hnoh mơ̆. Wơ̆t anai tơ̆ng ană sang anai đĭ, pơčŭt sang ih tlung. Lah. Ih ƀuh, ih lĕ, ñu ngă met wa ta lĕ, pơdjai anăp mơ̆n. Pơdjai anăp mơ̆n lĕ, yơh, siap sai ñu ngă anăp keo anŭn mơ̆n. Lah. Anŭn kâo thâo lĕ, siap sai ñu ngă keo. Anŭn kâo ƀuh yơh. Ok, bơni ih lu lĕ, bơni abih bang met wa, ih lŏm sang ih hmâo hmư̆ leh, tơdah, ču kơ tơlơi yet lĕ ta ƀuh klă. Thâo pơmĭn, ƀu djơ̆ mơi hyu rơwê mă ƀiă đăt xuyên tạc mơsĕ hyu Yuan hiăp ôh. Yua dah kơ mơi dŏ anai anai wơ̆t kâo dŏ plơi pla ih dŭm pluh thŭn ih. Yơh, yơh. Hơdip hăng Yuan. Leh wơ̆t kâo pô mơsĕ mơ̆ mơi ƀuh klă leh hơdip Yuan. Yuan anai mơi wơ̆t hŏ gir hơdip, hŏ dŏ hơdip hăng Yuan jing. Anŭn mơi tui duah ĕp pô tlah kơđi. Yơh, yơh. Kiăng tlaih ană ƀôn sang ta. Kiăng hmâo tơlơi rơngai, kiăng kơ tơlơi kual hơjăn. Hơnai ƀuh leh Yuan hơnai djăp anih hơnai. Ană dăm ană dra ta ñu mă sĭ čar dih sĭ ta čar anai. Kơ anai kơ dăm pơtao ta tlŏk pơtao ta ñu mă mă čư̆ čan ta ñu thuê abih mă kơ arăng mă. Leh dơ̆ng jơlan rŏk ta ñu mă găn mă phak prăk ană ƀôn sang. Kơ djip drah nanao hĭ ană ƀôn sang ta. Pơ kiăng pơdrŏng hĭ thâo pơdrŏng anai yơh. Anŭn hơdip hăng Yuan ta ƀuh leh ayŏng adơi ƀôn sang. Anăm mĭn ôh Yuan anai hiam. Yuan čang jai ih thâo groh. Čang jai ih hmâo pran jua ñu plư ih. Tơlơi ngă dăng Jrai, ngă dăng Đê, ñu brơi ôh. Pơ tơlơi hmâo ƀơ̆ng prăk. Ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu brơi mơ̆ Jrai nao. Hmâo ôh, ñu nao. Ñu pơdah yơh, tơlơi hrăm ar, arăng brơi prăk kơ ñu, ñu ƀơ̆ng tơ ñu. Ta lĕ, Yuan ƀơ̆ng hra ta dua săk mơ̆n wa. Bruă đĭ čar anŭn anŭn. Anăm pơmĭn ôh, Yuan ñu lăng ñu khăp kơ ta mơ̆ ôh. Yuan anai ñu kiăng djai ta mơ̆ng rơnŭk. Ih ƀăm ñu kiăng djai tiăp đe pih tăm yơh. Truh kơ wia mă thâo mơ̆ ră anai dŏ hơdip ră anai dŏ djai kơ mơ̆ dŏ mă ană kơ ƀu yơh. Yua kơ lĕ. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu kiăng djai, djai nanao. Ta ƀu lĕ ôh, ñu wia mă thâo. Hơnai dŏ mlip năp lu ayŏng adơi ta, hlơi pơkơdơ̆ng ƀu kơ prŏk ñu, ñu djai pih yơh. Dŏ pơ Thái ñu tui pơ Thái mơ̆n, nao pơ Mi ñu tui pơ Mi mơ̆n, kơ tơlơi ñu kiăng prai. Anŭn mơ̆n ta mơtan pih păng ayŏng adơi ƀôn sang, ih anăm huĭ. Yua kơ ta ƀu huĭ lĕ, yua dah ta hmâo lŏn ala, ta thâo či mơnuih phŭn lŏn ala. Ƀu djơ̆ ta mơnuih tuai ôh. Yua anŭn mơi ră ruai anŭn mơi hmâo ih lu arăng tơ, yua kơ ƀu huĭ ah, arăng nao mă arăng djai kơ. Si ta huĭ. Ƀu djơ̆ mơi hiăp anai ôh mơi huĭ. Ƀu djơ̆ mơi dŏ klŏm ban ôh mơi dŏ huĭ. Pih păng prŏk. Mơi yua mơi huĭ yơh, mơi tui ĕp pơtah kơđi. Yua mơi huĭ yơh, mơi dŏ ur. Kiăng arăng thâo, mơnuih ƀuh, kiăng tlam, kiăng pơklaih kơ bruă ƀôn sang Dêga ta, tui ngă hlŭn Yuan anai. Anŭn yơh mông anai, mơi dua bơni khŏm tuan, kâo khăp pap pih păng kơ ih, hmâo sem lăng, tơlơi jơt lĕ, ră ruai, ƀing tŭ mă bruă kơ mă Yuan, brơi ñu mơdơi yơh, kơ mơ̆ng anai anăp, yua ta thâo ôh hrơi kơnh hăng ƀơdah ki. Kơ tơlơi lŏn čar kơ ta pô, leh dơ̆ng tơlơi kĕ tơlơi kual hơjăn, hăng tơlơi đăm kơnang, ta anăm brơi ôh ta ngă dơ̆ng ta pô. Mă gă ngă krŏn tơlơi, mă tơlơi ngă krŏn gă čŏng tơlơi ta mơ̆n. Brơi ta răng kơ tơlơi anai. Anŭn yơh rơmut sang. Mông anai Jrai New Free, ta wăn lăng ta, bơni pih păng ih sem lăng.